na salama. Hayizo, kabla ridjendelea neze za rihantsi, so sisindria, marahaba mendji mwayaonesa, ula harumwa mkontsi unu. Wakaya ngariono ze conditions climatiques zilo ha udziro, ngariono ze pare zilo ha udziro, ngariono ze empêchements za hayina mdzima harumwa sisi. Nanyi mfanya ze jitihadi zanyu hata mrenge fungu pvanu. Ridjiliwa kabisa. Marahaba ya pvili. Ngamwipvesheyo owanama, ne midji, neze cellules, neze directions de campagne, ne ma personnes ressources ikao ndo warihimiliya pvanu, raka ufanya hazi ikao iriri ha salama salimina, harumwa emidji yahatru. Haza saya, eza rihantsi pvanu ndo ukaya ngado kandza rimrestitueni. Rimrestitueni e document yaheze résultats zaheze élections législatives zahundra hele bavu la Hambu. Baada rifanya ye restitution iyo, kabla ridjafanya restitution iyo, ngado humwambiyani uka, hamwa wakati ujau. Ngado kafanya mna ntsabuho we iwaye, sha ndo harumwa upande waheze municipal. Donc, ze municipal izo ngadjo utsaha jitihadi zaidi, ngadjo utsaha mjitoleo zaidi, ngadjo utsaha hayina jitihadi tsoka yontsi. Donc, kabla ikao ne djamu, émission yahangu ndo kani mwele mdjini, sha ila sur le plan technique, ngiyo na wala wataalamu, wadje coordinateur ne SG, wadje kwa wakati wazi talazusi. Basi. Madame la députée, directeur de campagne, coordinateur wa la Hambu, ma maire wahatru, madhwamana wa daula walo pvanu wahele bavu lahatru la Hambu, ma journalistes watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monsieur directeur haonesa uka leo ngiyo maslaha ya uka yaredjei rifanye restitution yahe ze résultats. Ze résultats uko zilawa harumwa emidji mbali na mbali hatru. Résultats ikao zidja amini uka wadjitolea hakuu hakuu. Wadjitolea namna uko ze taabu zaka harumwa midji itso mishashi. Sha riamini uka hazi zafanyiwa zidja na mavuna mema. He disponibilité yao, ho handza hao, he jitihadi ya hwandza ye parti ya CRC, nana he jitihadi ya hwandza ye re titulaire, re suppléant. Ze résultats izo zidja ha juhudi zindji pvoko. Zidja ha juhudi zindji pvoko. Haina mdzima harumwa ye midji hatru hadjitolea ili ze ndrongoo izo zoswili. Pvo nge karitsina bidi katsi unika mention spéciale yaho wandru washelewa harumwa le bavu waka ufanya namna ya ukaya wapve ze taabu zaka zatulwa hunu, ili watsike taabu hata. Sha wadjau wandru waka utunda ye midji mbali na mbali, ili watsindje hata taabu. Ridjaaliya ukaya ye midji piya wavoti, wavoti ndro hakuu hakuu. Sha riwono ukaya harumwa ze résultats zaroha harumwa ye midji hatru piya, riamini ukaya Mbambani wawana mbwana yatsuka mbapvi ntiti, ngariamini uka mbwana iyo ngwadjo hendelea nayo. Emana e candidat wahatru wahundru certes hapvuwa ntsanu, sha riamini ukaya ye namna yahundra ne jitihadi waifanya, pvoko wakana mwana yaka suppléant, wawana nkodo yatsuka mbapvi ntiti, ili waonese ukaya wowo ngwaamini ze valeurs zahe parti, ne candidat wahe CRC, e candidat usoutenir ni président Azali. Zo shukura nkuu za handa za ladhimu rizi afficher, ili wandru wazirambuwe, juhudi yafanywa mdjini Mbambani. Ungo hepvendza karina uziya ho swifu mdjini Bangwa, woko ngarelewa uka wakana candidat titulaire, sha waamini ze valeurs zahe ye suppléant wahao, waamini uka député Dawiya, ye udjo udungana ne mwana hao, harumwa ze mbwana zinu, ili ze résultat zidje ha urahafu, ha wema, ha udjiba haku, haku, haku. Ngaridjo usisindria ukaya, ngariamini uka ze résultat namna zahadja zidja ha wema, ha udjibiwa haku, emana rikao estimé ndrongoo za 75%, 70 à 75%. Sha rielewa ukaya djitihadi yafanyiwa itsongeza riwaswilie 80%. Yapvo ketsina bidi katsi ndo shukuri midji yontsi pia. Ritsahe ruhusa nisome mo ya directeur de campagne, yanikao urumwa ya uka nisome kimanga. Woko ngedjo nikiwa mbo hemeze ma journaliste, sha ngedjo kaya wadjau, harumwa ye document ye idjo restituer. Le mot du directeur. Certes, les élections législatives, d'une manière générale, présentaient un enjeu de taille dans cette grande vision de l'émergence des Comores à l'horizon 2030, projetée par le président de la République, Al-Imam Azali Assoumani. Mais il importe également de reconnaître que dans notre région, elles étaient pour un double message. L'affirmation de l'autorité du président dans sa région natale et de son adhésion dans ce concept notable, noble et honorable de l'intégration de la femme dans cette sphère politique et de gouvernance. Bienheureusement, et grâce à vous, toutes et tous, avec le dévouement et l'abnégation manifestement réaffirmés dans nos localités respectives, nous avons su honorer ce devoir citoyen dans un climat de paix et de cohésion sociale bien mûri. Et d'aucuns ignorent que la coordination de la CRC de Hamboum, artisan de la grande stratégie politique, a porté des conseils de taille pour mieux se retrouver dans cette dynamique. C'est pour cette raison que je profite de cette occasion, moi personnellement, la personne du directeur, tout comme mon équipe dirigeante de la campagne de la région de Hamboum, pour vous adresser mes chaleureuses félicitations et pour souhaiter, en vos qualités de bons officiers, de poursuivre dans cette dynamique constructive pour les prochaines élections communales, sachant que le meilleur est à venir. Je suis conscient, c'est le directeur qui parle, que beaucoup se sont donnés cœur et âme, matériellement, financièrement, et dans l'action même de la grande mobilisation pour que la bataille puisse aller dans la bonne direction. Je tiens ici à le remercier également. La légitimité de nos élus ne fait aucun doute. Nous restons tout de même convaincus qu'ils sauront nous représenter dignement et feront honneur à la nation et à notre région en particulier. Mon équipe et moi, l'équipe du directeur, ceux qui nous ont représentés dans nos localités respectives, se réjouissent ardemment de cette victoire et veulent partager ce beau moment avec leur frère le plus proche, Monsieur Hamadi Idaroussi, secrétaire général du gouvernement, aux côtés de notre cher président de l'Union des Comores, Son Excellence Azali Assoumani. Je vous remercie. Apvo ngamdjo riruhusu ripare directeur de campagne a restituer officiellement ze résultats. Azinike député, ne mamelo waili ili watwali ndro ze midaraja. Nde document restitution ze résultats. Voilà. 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 Ok. Marhaba. Marhaba, monsieur le directeur. Le maire, le candidat à la mairie. Ah, suppléant. Kama le suppléant. Suppléant. Madame la députée. Suppléant. Ya. Maire, kama handi ya hima maire, hana djumwa Panga na ntsini mwa Panga. Donc, maire wa ntsini mwa Panga. Donc, Madame Fatima Hassan. Fatima Hassan. Ministre maire wa djumwa Panga. Abdul Hamid. Marhaba. Apvaha bwana Kordi udjo renga mrongo. Le mot du Kordi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Madame, maire wahatru, inshallah. Ni maire wahatru, jamiya wahatru, wa ntsini mwa Panga pvanu. Mazifu wa hezi cellule, ma directeur de campagne. Fikiri ukaya ye, eno zakatsaha pvanu ndezinu. Ukaya ridje, ikawaida, na sarara vote namna inu, sitsofanya ze résultats, rende humidjeni rivuriza harumwa ze place. Leo rono ka pvanu, lazimu ze ndrongoo zinu zidoka na référence. Ukaya, idjo kiri kartasi ila wairenga pvala, utsoisoma, uyehentsi, ye mwana renga na mbuwe. Leo ri hauwa namna ukaya pvake document de référence ya ezi élections zinu. Zinu élections ikao ngizo na fasiri zindji. Na fasiri zindji. Ngizo ne fasiri ya ukaya handani harumwa le djera lahatru, rafanyiwa, au rafanya. Rafanyiwa ni mhuu wa daula. Au saulia ni mwanamshe ikao. Itsi nutsuka ye mwanamshe, ye mwanamshe wa parti. Lulu hangu. Ye mwanamshe ikao ye mrumishi wa ye parti. Hauka harumwa ze hazi technique rakauzifanya, baada ya ndrongoo ezi lazima rizambe wandru waelewe ndro, ka we tsi mdjeni ne parti, we tsi mdjeni ne ze hazi zahatru. Ye mingoni mwe ma rapporteur wa heze commission technique zahatru za coordination. Ongele unga shukuri yao, ha dzina la coordination, haukaya wa ala kulli hali, ha mpande zindji, sha ngatsungure ngo upande wo bahi, ya wo yushoshi shahatru. Na si ngashukuri yao wadjau, ka pvanu zinu shukra, izo ratekeleza pvanu. Hauka pvanu kabla ya udja direction de campagne, pvakaye commission technique ikao ye hantsi wa ne coordination wadjau, ikao ika itrendelwa ne mwatru, mwananyasi chief, a assisté wa comme secrétaire rapporteur ne mwananyasi Junaid Jubeir. Donc, izo djitihadi zafanyiwa kabla ya udja direction de campagne hantsiwa. Apvo karina udja uignore, uka izo hazi ikao zifanyiha, hata zidjo si leo. Lazima rishukuriye. Hauka ze djitihadi zinu, zakaudja zihundrihe, yapvo zandisa, hau mkontsi wa wandru wa comité ambao comité permanent ya coordination, wakantsi, wafanya ze réflexion, wahantsi commission, yakaufanya pré-campagne, idje hentsi direction de campagne, et direction de campagne, idje hentsi ze direction locale, ba ze direction locale zibale ze vote dja wasuli pvanu. Apvo lazima uone shema, ne namna ze ndrongoo zinu zakaufanyishiha, hauka zinu tsi ndrongoo za djivuriza, zinu ndrongoo za udumula. Apvo ho upande wahangu mimi, directeur de campagne, ashukuriya. Madame la députée, ngudjo shukuriya le bavu. Mimi ngamshukuriyo e direction de campagne ikao riye hantsi, ribaki la mi nawo, rifanya hazi hata rihundru ze résultats. Lazima nishukuriye mwananyasi commissaire chief, ikao ngaridjuwao daraja zahahe, Hakubali ridja rimbere rimwantsi pvanu, rimrende directeur de campagne wa ele bavu. Ridungana naye hata ridja rufiki pvanu, ala kulli hali, namnikubaliye, nitekeleze zifura zahangu fungwahe, nano wananya ikao wakubali, wamu accompagner, hata riwaswili daraja. Nishukuriye wadjau ze cellules zahe coordination. Ikao wandru wakaukauha wadjau, wake direction de campagne locale. Zo nde za kweli. Lazima ze shukura zangu zende wo upande uwo wadjau, nionese ukaya zambwa pvanu ni SG wahe direction de campagne, ha dzina lahe directeur ashukuriya, sha pvangu holiho, izo équipe ikao izo permanent. Idja iwaswili leo wakao hawende harumwa mission. Nirudi niwasheleze ukaya, ye mission kedjahisa. Ye mission kedjahisa ukaya le 23 février, ngarilindwao, encore une fois, ritsague emamera wahatru wahe parti. Tsena ngamsintsiendo ukaya Mngu adjaaliya, emakandida wahatru pia, ngapvo mahala pvoko, ngapvo mabavu. Mabavu ya CRC, sha uka hundra uka e candidat wa CRC, e suppléant wa parti ndrwadji. Sisi rimre bahati ukaya, emamera wahatru, wafanya liste zahao, e candidat wahatru, député wahatru, wakana suppléant wahahe, yaani lazima ridjifahari harumwa le bavu, iyo nde maana pvoko ikao, ala kulli hali ngarikubaliyo uka ze résultats zalawana, zilingana no wakati, zilingana ne le bavu, nana zilingana wadjau, ne ze hazi ikao zinafunisha. Sina ukamile, ili risahilishe. Ngamdjo risamihi bo shehani, basi hwendza bora ntsara mdjadja, sha pvanu ngasina wadjeni, apvo lazima ritoe, apvo kaya wao wandru na hazi za saya, wandru wafudu wafanya hazi ya mazi, zimidja zahao. Apvo nge, au, saha samaha, ni namna ikao, Lazima waka, lazima wake mna bidi mari, parce que na wakati. Apvo nge, holiho leo, riwaswili pvanu, ili ridje rishukuriane. Lazima nitekeleze shukra mana nili nazamba, zahe ma président wa eze cellule wahatru, ma secrétaire kawadja pvanu, rishukuriye wadjau, ne ze direction de campagne, mana nili zahambwa, rudi niwambiye, wandru wana kaya, ukaya, ngarendao, wadjau, radjendzi ari haku maulu. Ukahandza ripare pvanu, pvanu le tsingo ladja pvanu, karidja pare hambu, sha emana député adja pvanu. Yadje yarongowe, yapveshele hambu marahaba. Ndo ukaya, ngaridjoka udjia harumwa ze hazi, zaheze campagne, zaheze commune. Yapvo ngaridjoka ufanya tournée za remerciement na sensibilisation. Donc, karidjawa irafanya programme iyo, wandru wono kaya, kawaida, eka député adja pvanu, avec ses médias, ashukuriya le bavu, wandru rishukuriya ze direction zahatru, ne ze cellules zahatru, rudi riwambiya ukaya, yapvo ngarindjao hazini, ili rende harumwa sensibilisation ya ze direction zahatru. Hautimizi. Ndo sheleza ukaya, emamera wahatru sanu wa pvanu, ma, wandru na ze, en tête de liste wahatru. Wadungana na haina mdji, wa ushashi wandru waili. Hauka le swala linu pvanu, eka risarilize vote, rihundru. Haina mdru ulo harumwa e liste, ya votewa, ye udjuwa uka candidat. Ye udjuwa haka candidat. Wandru wa ma tête de liste. Sha wao. Apvo tsikandza nambiye uka, haina mdru ulo harumwa e liste, yapvo nge candidat. Yatsielewe uka wale ma candidat na wanu waili. Ina mdru ndo mdjini ya, yaelewe uka nge candidat, na apvo nge lazimu yafanye hazi. Hauka ngudjodjuwa yake candidat, ya postule, wakati tuka nda mwaze. Apvo nge yauka zapvo, yo nde message nakahandza nipare ma conseillers communaux wahatru wake pvanu, ndo ndo tongera para pvanu ha windji, ili wadje wadjuwe ukaya, ha muda mshashi pvanu, harumwa muda wa ntsu ndraru, tsodjo tsi, ya harumwa ye, ze campagne, za municipal, apvo nge wandru wadjitayarishe, waelewe ukaya, yapvo nkodo raha kedja lala, nasi ngarongoa, inshallah. rihundre ushindzi, hama ndeli rahundra ushindzi, Mngu adjaanliye ke mission rankiwa, iwaswili ha wema, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intervention ya mtukufu ya bwana coordinateur, apvaha ngamdjo ushiya Madame la députée Dawiya Mohamed, arimkeza he. Ezi wadzadze hangu, wababa hangu, mazuki wangu, bwana Kodi, bwana ma maire, wazee wahangu, bwana directeur de campagne, direction de campagne, maire ancien, maire ya pvira, ancien maire. Assalamu alaikum. Hama ndeli zatekeleziwa zo hambwa pvanu, rifanye hafla inu, ili ridje rihanani, riferesheane. E direction de campagne wa restituer hazi kaundwa, ipvandwa mwana kaundwa waifanya. Iri yeshelezizane, ukana pvala karidjakaza pvala sha ngarudi rindji harumwa ila mbwana ya mwezi wa kamili wa mbio, na wahatru ne ma maire wahatru wa ilitsa wanu mwaona. Hama ndeli natekeleza nazamba inu hafla ya mashukuriyo. Namrengwe shwabaha shinu handani nihishukuriye, nihimidiye Mnyezi Mungu na mtrume. Nishukuriye emhuu wahe daula ne mdrumshe wahe, heli wanisunguwa. Nishukuriye direction, bureau national yahe CRC, heli wari accompagner. Nishukuriye coordination ya Hambu. Nishukuriye direction de campagne. Eka tsamba ye coordination yapvo ngapvo coordi waye ngapvo, eka tsamba ne direction yapvo ngapvo directeur. Nishukuriye parce que ze ndjema izo nde zaka utsanganyiha, ze nvu zahao zitsanganyiha hata riwaswili pvanu. Ntsina uziya ze shukra, ngamdjo shukuriya haswa wanama wanishangiriya, wandru washe, wahe Hambu, marahaba mendji. Nishukuriye wadzadze hangu, ro wandzaya, ro wanlela, mana ngamina wandzaya, ndjombe se ndjombe yanlela, na mdzadze hangu, fundi Mariama pvanu, shukran nyindji, mana mdjoka huni assister swafi harumwa e combat inu, ngamhupveshelo marahaba. Nanu wasaya, natsu wavumbua, ntsina ushinda nimvumbueni nyontsi. Ka ngamdjoka nyi nyontsi piya mfanya hazi. Mwanashe wangu Hasani hata mdjini Mdjwaezi, ngena mention spéciale. Ngamhupveshelo marahaba. Ngamrengo shabaha shinu zahe shukran, nishukuriye handani haswa mention spéciale yahe omdji wa Bangwa. Nishukuriye wahangu, parce que tsiono ka wafanya hazi mpaka mwana. Nishukuriye omdji wa Mbambani, mana emidji yo mili ikana makandida, ikana kandida, ikana suppléant, no ritrende heli ya hudjuwa no djuwa. Yapvo eka tsishukuriye emidji yo mili, kadjambwa kayende midji yafanya hazi hayo shesha, tsi zinanua tsi zamba pvanu kao wakana wana, wadjodjo wambe kana wala ndo wana hao, kwa sha waamini ye hazi yahe CRC, waamini ye mndru yatsungulwa ne mhuu wahe daula, wa accompagner ze fikra zahe mhuu wahe daula. Yapvo ntsina hudjuwa eka kani distinguer harumwa emidji mindru adjina. Ngamshukuriyo hadjiku, le bavu la Hambu ka, tsiono ze voti zafanyiha leo, Mngu ngudjo djaaliya zilawe husuda, zitsikane husuda, ze ndrongoo zinu ziyepve husuda, mana voti zafanyiha ha hawa ya amani, handani, mana harumwa ze kampanyi rono ka hundjo midjini, karidja paro shinda eke rihundrana na shefu shima hatru ne ula mndru raka ushinda ndasi naye, shukra. Riendesa ze kampanyi harumwa demokrasi, heli mndru aka undjo mdjini ye hamba, kapvatsi mndru yaka uhupvulwa sheo, kapvatsi mndru yaka sheo. Yapvo, iyo shukra ya lazimu rishukuriye. Rishukuriye heli wo wafanye hazi hata wawaswilisha ze résultats zila. Hama nde heli mdjuwao, ngamina combat zindji, lazimu nde nazidai. Haswa nde émergence yahe mhuu wahe daula, niamini uka hama nde heli bwana Kordi yazonesa pvanu, harumwa ze hazi zinu rizalisa hale, yapvo ngose ngasina ani ngasina ye farki, ngasina ye farki, idungana one mhuu wahe daula, harumwa ze ndrongoo yatsahao yendese Komori, harumwa Comores émergent à l'horizon de 2030. Donc, ngariomba Mungu, Mungu yarisaidie, rishinde riwaswili, ne ze ndrongoo izo. Na ne komba yahe mdrumshe mkomori, ya lazimu riwane, na mi ngamdjoke mdrumshe mkomori, tsienshi ndami naye ha ndrongoo zindji, ha taabu zindji kaya, hama ndeheli nusu wazidjuwa, mi mzalisadji, mi sage-femme, tsifanya maha 12 naenshi harumwa ze taabu za mdrumshe utaabiho, harumwa ye maternité ya Moroni. Donc, ngam amini ka ngamina taabu zindji nizidjuwao. Tsidja tsiroha yapvo tsendo genre, ngamdjuo ze taabu, mdrumshe mkomori certes ngena ndrongoo yalo nizo, ngena atout, sha ngena ndrongoo yazihutadjiao. Donc, ngamdjuo ke mdrumshe mkomori ngena besoin ya ndrongoo zindji. Yapvo mi, ambese ngamomba Mungu nde nake wakala wahahe. Itsanganye ne émergence. Riwane ze komba izo, insha Allah, ridje riwaswili. Ntsina huzia parce que pvala tsamba neze shukra. Yapvo wanama ma journaliste. Ambese ngamdjo tsika hupvendza nimréserve no musizoni parce que mrisaidia, mrifanya msaada mhuu, hauka mfanye hazi inu harumwa transparence, na équité na égalité, kamdjakana mahala mwa penché na mahala mwatsu penché, sha mkausana mweri hodji, ha namna ya sawa. Donc, ambese, yo nde yantsongeza na retenir ze shukra zahanyu, ambese ndje nizambe mwiso, ili zimarke, kaya tsishukuria, ze ndjema mwarenda, na mbose kairi ntsike mle ba, ya sijio. Ngamkazo yapvo, na hurudi nredjeze ze shukra, ufunga ye région Hambu, marahaba mendji, marahaba mendji. Nrudi nambe pvanu raha mwana kadoka djalala, ngilazimu rudi rindjie harumwa Mtsandza, ili riwaswilishe wananyasi harumwa eze communales, insha Allah. Izo kwezi bandarishe discours ya la députée, avant arusha discours ya mwiso ya le président wa Conseil d'orientation politique hatru, avant nini mba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo, ngarishukuriao wazee wahatru, wa mabani hatru, wa jamani. Ngashukuriyao wamaleze zihambwa pvanu, wandru ikao wadjingi djitihadi. Kaya ramba inu, ajuri, ritowe ze résultats, nitowe ze résultats razunga hunu zakubaliwa. Ili ribadili mbapvi namna ya ufanya. Hususwani ripara pvanu, wandru wahe, wonde de campagne, ripare madhwamana wahe mabavu yahatru, midjini pia, mwe cellule, ripara pvanu ye makandida wahatru wontsi pia, walazimu wende harimwa eze élections zidjao, wabaliwa ne ma futurs maires, ra wa proposer, wakubaliwa, hamna kandida zao. Bon, handani ngarishukuriao ndrongoo mbili wandru wayili, kukavya kumbwa pvanu raha. Handani nde encadrement yahatru. Yaani, pvanu ze ndrongoo za sababu izo ngapvo wala wandru walo harimwa e cellule izo, leo cellule ya mdji, leo za campagne. Sho wana wandru wahatru ikao, wastaarabu rilo nao harimwa e parti, na wandru ikao kwatsi harimwa e parti sha wakubali ukaya, hata tuko ndja harimwa e parti, namna ze falike kazwa pvanu, waaminiwa. Wandru wao, ngapvo shilo marahaba, nasi ngarono ukaya kwadja ritrahi, riwatsaha, hau wadja waritsaha, donc wari accompagner hamwe campagne. Za pvili, ngapvo candidat rakaushindana naye, hau yakaushindana na Yawia, Said Athumani, kao hatowa déclaration, ntsoka mwione ntswa Shingazidja. Haamini ze ndrongoo zafanyiha, mwe le bavu. Itowa mwa internet, atowa mwa déclaration. Hariya vereshea candidat. Mwe ziti za kistaarabu pia za ulemengu. Ikao ngwamba, ama ngwamba ndizo zifanyiha, wende ba ngwa ihisa. Yapvo, lazima udjo parisa ni journaliste iho. Au wakati yaroha ze voti zatolwa, akahamba djao djao. Sha iyo nde sisi ndizo rengao. Ya ukaya, hakubali ze voti namna zahenda, ha féliciter ye candidat, ye yahundra, hamwa le bavu. Yo ngashukuriyao, kao hata parti, ina nini, wamba. Donc, pvanu mwishiliya pvanu, pvanu mimi tsaka ufanya discours politique. Sha, ndela kwamba kalimatu shukra. Sha ya costume. Sha iko lazimu ke mze Isa nda irenga. Au sha ihani. Sha ndo kama nu, anu rifadiki no mkubani ya he question ya émergence. Ya ukaya, e muhimu ya lazimu sifanye. E muhimu ya ondro voti upvanu. Ndo kazi nungo zino tendjiani, akaba ni nongwa nzosi. Ani, shinu Ndzuwani yo rêve. Ani, ya, mweshi kazidja tsena, tabiri, ikao, nungo na mange djuko undje ndziani. Ndi nungo ilo pvana mwe commune émergent. Ezo ndizapviwa handru Farantsa, ndizapviwa handru mahala, wandru wadjo ruona, enga rifanyao. Donc, ari amini ukazi nungo zinu, nge lazimu zitulwa ndziani, sha tsi mtsu karame hadisi, idje mathalani siku pvadja wandru wadjambe ka hadi na hadisi ya kwa mwana mkadha. Sha zinu nungo izo zindje ndziani, ridjuwe rizihimilie. Nde mana ko, hadisi pvanu hadisi mwanamshe, tsutuka wadawiya, au mwanamshe wasaya ndo candidat. Yaani, wo wandru hatru. Wanu wandru wana wo wandru hatru. Sha ze nungo za constitution, ze sharia, sha bali daula leo, zamba ka nge mwanamshe ni mwanamme, lazima wake sawa, hamwa ze attribution, ani hamwa ze dhwamana, za he daula. Ani sisi hamba kaya, wengine sine président, ikao habati nje mango harumwa libavu linu. Hamba kaya, ya wona kandise pvanu. Donc, yo nde mana ko zinu, ko zinu, zinu, ko kunga tunga djau ili djeri. Halafu mwishiya, député, ndugu yangu harumwa espoir. Ya ukaya, sutsoka nge mne djana, sha ngono kaya zinu ko zangu hao huzi amini. Ani kamdru amini ndrongo hende azifanya dja, azifanya nayi, ya huyo hukumlwa kisiasa, hamwa voti. Hawa hukumlwa, hauye yalemewa mpaka azingo zinu sazindemeza, sina ushinda, sizona mangizo hadju, hadjivuru. Sha ye kistaarabu, awe ki ye binadamu, ndo ka yeye, ngu amini zindrongo zifanywa pvanu. Nane, atwamba, serse na mse mwangaliye ufanye, parce que amini uka inu shinda, mule député male babu hamu. E pvanu pvaheze baki, pvanu pvaheze baki ndo kaya riendelea mwezi voti zidjao. Zivoti zidjao ko, sisi ngarikabili ndrongo mbili nkuu. Nataka tsague campagne. Sha ngariaminiu. Handani ndo kaya, yaani, zila, ula mkontsi na sine daula, hata djihundre leo lazimu zibadilihe, hamwe mabavu. Parce que mndru nguna hame daula, ama zinu zinu watsu hamba. Sha zinu za meli zinu, ama rahanga bwandru ratsunjwe tswani na bwe sharia zifanyiwa zinu. Donc lazimu zinu zinu. Eza pvili ndasi ne midji. Ni ondrolo makandida no elewe, zangu apvanu ni mwana makordi. Haunisa ukaya pvanu wandru wala wo pia wango voti wao. Basi ufikiri pvanu ye, madama, pvanu mdji kadha, sisi katsu voti Fatma Hassani, au katsu voti Abdulhamidi, mana wo mdaubi, wo msingani. No, wandru wao pia wango voti wao. Na wori sisi rifanya namna kweli liste hatru, hamwe wandru wa randaru, wa mfukari watrende, kapvatsi mindji utsona mndru yao. Yo ndo nkuu, yaani, apvo karitsu tricher. Apvo karitsu dje tsunguwe, apvo sisi wa randaru wadjunga, wabeshe ngwadjunga, wadjurudi ngoni. Yaani, wao ndo radjuka wahimilia, rifanye ze ndrongo, wandru wadjuka kuti. Yo ndo muhimu. Ngasina ze relations zahatru, ngasina wandru wa midji. Midji yahatru inu. So mndru ngono hama, wandru rakwadja alamu. Ani mndru ngono hama midji, ngapvo ndia ise muna suya, ngapvo inyungu hunu, halafu ngapvo mndru. Donc lazimu leo riwalamwe. Wawise kapvanu ze meli zinu kazina mamandano na zina emidji. Sha emidji yatsundjile, fungu pvanu, pvanu, na baka ya sikari. Feri za meli izo za, mana tsufanya, pvatsu ndrongo zorenda. Ona mali bavu linu, ya mwisi no kamle. Basi ndrongo zindji, amdjuwao ze ndrongo zilo hamwe ardhi yahatru inu hunu, ikale ulanga, ikale bahari. Swamini kapvo hamwe le bavu la Ngazidja ni, hamwe shisiwa sha Ngazidja, walona bahati ya ushinda warumiye zila Mnyezi Mungu yaziumba, hamwe ardhi inu hamwe ndasi. Donc, yapvo izi zilibakia, odunga mwe comme émergent, ye programme iyo, arangaliye, ze ndrongo kozi financer wa ngazi, ngizona faida harumwa le bavu lahatru, tizanguliye, yo le haze, ma maire, walazimu wadje wafanye. Donc, ya wapvaha inu izo tufanya, adjo upara makandida hatru, ma têtes de liste, wadje pvanu, wadjuhe waonihe, shele, ka warungu waru, sema ka walanda wali, apvo mdje tuni mpare madame Fatma Hassan, yadjuhe wana mwone, mwananyasi oyi, militant mhuu wa SRC, ikao wangu wa mdji wa Nkomioni. Habari ya liste ya wandru 19, ikao liste iyo, kapvatsi mdji yapvo, udona tsi mwandru wararu, yapvo ngamono kaya zinu ngozi kantsindo. Wandru wa himilia, wandru wafanye heli iyo, rirespecte, ngamwona mari sharia sheli shahaba, alternance, mwanamshe, mwanamme, mwanamshe, mwanamme. Yoyo kedjaka udjabasha, sika dja tabia wahundru wandru, wakati wa djaya pvanu, apvo indi za djofunya matso, tujo mhenga. Hambwa ntsi mapanga uri. Wa pvili, ni mwana Abdul Hamid, kawo mamdjuwao. Oyangu wa mdji wa Singani, ndeli yo pvahe, karidja tabiya wo mparisa, nano wandru wa mwimiliya, ndeli rafanya hunu, si, amwele, hangu ya Djumapanga, haina mdji, ngwaona mdru yapvo, karidja fanyila ukaya, mdji unu wangona wandru wendji, narenga wandru wendji, nini, donc wandru wafanya, ili warashinde wa, nigize, wenge, karidja tabiya wandru wanu, yapvo, ndzo mshukuriyani, wenge hao baya, ngaridjo amba ukaya rishukuriya. Ranyi wandru wa heshama. Ranyi wandru ikao, mkao saidiya ze voti zinu rizihundre. Na nanyi ma journaliste, amane ndo amba, aripvana mkado wa sufaku, parce que ngudjo amba pvala mndru ngwa, ngwa sasila. Sha, sisi amini. Izo député hamba, izo ngu za kweli. Za kwaya, rona wa, bon, tsika dja, c'est pas ça, que kadja dja, tout ça, ou, kabo hadja, shaka ngarambo kaya, hili zinu ngo zapvira. Ani, zirisomo haku. Haukaya, kapvatsi bousculade, haukaya, amba ndrongo kadha, kapvatsi mndru djamba, wa, amba ndrongo kadha, izo yakahamba, ndizo no kasi kapvatsi ka, wenge ya baba ha, ngati shukrani jimla, ngasina mna, djo twe Fatiha, kari twe mize Fatiha, ngaridjo, parce que pvala nuko twe Fatiha, pvala ngo sawa. Ewa. Twe iyo, apvo ma journaliste, ni wazee, na quelques personnalités kama wadjidjuwao, wadjo trende, afondo tujurao, namna dja. Kifata uwo sheha. Merci. سيد الأولين والآخرين، محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. Yo, wapvaleza saya, shabo sati midi, shanda wapvande ma journaliste. Wale document yinu ngasiniyo. Halafu, archive, wale communiqué wa pour le moment. Communiqué adresse ya hanyu, Inshallah. Merci. Donc, na kwezi. Poste. Uangalizi watukufu wa Jina Audio, reka ujinda harumwa QG ya Mzati Dawi ya Ahmad Hamid, Mfida wa Komoro.